Plaub hom tib neeg uas koj yuav tsum tau ua zoo saib thiab xyuam xim ua ntej thaum koj yuav txiav txim siab muab koj txoj kev hlub, muab koj lub siab lub plawv coj mus rau lawv. Hom neeg thib ib yog hom neeg uas lawv yeej tseg tsis tau tau lawv cov qub hluas nkauj hluas nraug li. Lawv twb tuaj tham koj, lawv twb tuaj nrog koj nyob lawm, tab sis lawv tus kheej haj tseem niaj hnub hu, niaj hnub ntaus ntawv, niaj hnub nyiag mus ntsib lawv cov qub hluas nkauj hluas nraug. Txoj kev hlub tiag, txoj kev hlub ncaj ncees, peb tsuas hlub tau ib zaug ib tug xwb. Peb tsuas muaj ib lub siab ib lub plawv. Yog thaum koj hlub ib tug tib neeg twg tiag tiag lawm, koj yuav tsum muab lub siab lub plawv coj mus rau tus tib neeg ntawd nkaus xwb. Tab sis hnub no yog nws haj tseem faib nws lub siab rau ob leeg, yuav tso tus qub los tsis tso kom tu taw, yuav mus tham tus tshiab los tsis tau muab lub siab tag nrho rau lawv. Yog koj ntsib tus tib neeg uas ib sab taw tsuj ib lub nkoj, ib sab taw tsuj ib lub nkoj, ces thaum kawg lub nkoj ntawd kawg ntxeev, ces thaum kawg tus tib neeg ntawd nws yeej kawg poob dej. Zoo tib yam nkaus txoj kev hlub uas yog nws ob sab tes tuav ob tug tib neeg lawm, ces thaum kawg txoj kev hlub ntawd yeej mus tsis tau. Dhau li ntawd lawm, hom tib neeg thib ob yog hom tib neeg uas nws kho kho siab, xws li hais tias tej zaum nws tus kheej raug tso los yog nws nyuam qhuav raug tso kiag es nws kho kho siab, los yog nws raug tso los ib ntus lawm nws nrhiav tsis tau ib tug tib neeg los nyob rau hauv nws lub neej, es nws pom tau hais tias nws kho kho siab heev es nws lam tuaj nrhiav koj. Thaum nws tuaj nrhiav koj zoo nkaus nws hlub koj, tab sis nws nrog koj nyob ib ntus zoo nkaus nws tsis tshua kho siab lawm ces nws kuj ploj ntawm koj lub neej mus lawm. Thaum twg nws kho siab nws mam tuaj nrhiav koj. Txoj kev hlub tsis yog txoj kev kho siab, txoj kev hlub yog txoj kev uas yus xav kom tus tib neeg tuaj nyob rau hauv yus lub neej, tuav yus txhais tes nyob ua ib ke mus ib sim neej. Tsis yog hais tias thaum kho siab ces tuaj, thaum zoo siab lawm ces ploj mus. Yog koj ntsib tus tib neeg li no, koj yuav tsum tau ua zoo saib tib yam nkaus. Hom tib neeg hom thib peb yog hom tib neeg uas thaum lawv muaj teeb meem lawv kawg kev lawm ces lawv tuaj nrhiav koj, xws li hais tias lawv muaj teeb meem txog ntawm txoj kev nyiaj txiag, lawv muaj teeb meem rau yam ub yam no, lawv tsis muaj kev tawm, lawv paub hais tias koj yuav daws lawv qhov teeb meem tau, lawv paub hais tias koj muaj nyiaj ces lawv tuaj nrhiav koj. Qhov no kuj tib yam nkaus thiab, lawv tsis yog tuaj nrhiav txoj kev hlub tiag ntawm koj, tab sis lawv tuaj nrhiav pob nyiaj, tuaj qhia koj, tuaj hais kom koj pab daws lawv qhov teeb meem. Thaum koj daws tau lawv qhov teeb meem zoo nkaus txoj hlua uas koj muab txo kiag tau lawm, kuv ntseeg tau hais tias feem coob ces lawv yuav mus ntawm koj, lawv yuav tseg txoj kev mob siab thiab lub kua muag rau koj nkaus xwb. Hom neeg hom thib plaub hom kawg nkaus yog hom tib neeg uas lawv tsis muaj ib lub hom phiaj nyob rau hauv lawv lub neej li. Lawv pom tus tib neeg twg muaj lub neej zoo, lawv pom tus tib neeg twg muaj lub zeem muag ntxim hais tias yuav coj tau lawv lub neej mus kom nto ntsis, ces lawv mus nrog cov tib neeg ntawd. Yog koj ntsib cov tib neeg uas tsis muaj lub hom phiaj, ces koj tus kheej yuav ua lub neej nrog lawv nyuab, vim koj muaj lub hom phiaj, koj mus caum koj lub hom phiaj, tab sis lawv tsis paub ua ib yam dab tsi li. Lawv tsis paub txhawb, lawv tsis paub coj koj, lawv tsis paub los tuav koj tes kom neb ob leeg mus txog lub hom phiaj. Thaum hluas hluas tej zaum yuav tsis muaj teeb meem, tab sis thaum laus lawm kuv ntseeg tau hais tias koj ua dab tsi los nws tsis txhawb koj lub zog, koj ua dab tsi los nws tsis pab koj, tsis ntaus lub tswv yim nrog koj, ces thaum kawg lub neej yeej mus ua ib ke tsis tau tib yam nkaus. Yog li ntawd lawm txoj kev hlub yog ib yam tseem ceeb nyob rau hauv peb lub neej. Txoj kev hlub yuav mus puab ua txoj kev txij nkawm, yuav tuav tes ua lub neej ib ke mus kom nto ntsis. Yog li ntawd peb yuav tsum tau qheb siab los kawm ua zoo saib cov tib neeg los rau hauv peb lub neej, es peb thiaj li xaiv tau tus txij nkawm yog tus tib neeg uas hlub peb tiag tiag. Kuv thov txhawb siab rau peb txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj, qheb lub zeem muag.